وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Oi, awai lah kalian. Awai lah. Kita panjatkan atas hadirat Allah Azza wa Jalla, yang mana telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga kita dapat menghadiri majlis yang pada saat ini. Yang kedua, salawat berangkaikan salam yang mana kita curahkan kepada baginda Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fi'il bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Juraimah di dalam silsilah Nabawiyah sampai ka jago Nabi Adam alaihissalam. Mari kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi yang dapek, tolong iriangan. Bagi yang ndak dapek, tolong gaek se muncuang tangkah-tangkah dapeknyo. Jadi, ya Habiballah, ya Habibi, ya Rasulullah. Yang pertama, Khalifah Nabi, Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli. Gitu. Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Muhammad, ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Jikalau tidak engkau dinanti, mari syafaat ya Habibi. Lai dapek. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian yang saya hormati kepada Ustaz Junaidi Fitriandani, guru ambo di Pondok Pesantren Banten TS. Yang saya hormati pengurus musala, yang saya hormati pendiri musala, serta Datuak Rajo Nan Panjang. Yang saya hormati hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dengan peristiwa Isra Mi'raj, ambo yang ka baangkek bacito nyo ko. Kalau bacito Isra Mi'raj, tu kau Ustaz Doni tu yo. Yang pertama, Nabi ko sadang basedih. Baa kok basedih Nabi? Karano duo yang dicintonyo maningga dunia. Yang partamo istrinyo, yang partamo sia tu, Bu? Nan kaduo maningga pulo paman Nabi, acok malinduangi Nabi, sia namonyo, Bu? Apak kaji acok bilang tu. Apak jalan acok tampuah. Jadi maningga kaduonyo, mangko musawarah lah urang kafir. Abu Lahab, Abu Jahal, pokoknyo sagalo abu yang musuah Nabi tibo kasadonyo. A nan kecek Abu Jahal, kito campakkan Muhammad ko dari nagari Makkah, bah.